Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3:30 sya wĩoo, nĩ na wĩkwatyo kana nĩ watinda nesa ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtuku, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Eka twambe kũnengeleelya amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye ateo kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Rigathi Gachagua kũtũla mũtĩ silikalĩ ya broad-based na kwĩvetanga kyamanĩ kya UDA. Mũtongoi wa kyama kya NLP, Augustus Muli, kwenda atongoi mevetangane na ĩseso ya kũmantha makomishona ma IEBC. Mũnene wa ũkunĩkĩli maũndũnĩ ma ũsesei Noordin Haji kũtũla mũtĩ nzama ya mbunge kwa kwĩtĩkĩla mbajeti ya ũsesei yĩolwe. Na maovisa ma ĩsalũ Kangundo kwambĩĩsya ũkunĩkĩli ĩtina wa mũndũũme kwĩthĩwa e mũae kĩsionĩ kya Ngonda. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya tũtambanie nginya mũthya, tũnengelelye mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kwĩsĩla 23915. Ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ na ũnang'uthũlilwe kuma kĩvĩlanĩ Rigathi Gachagua nĩwavũthĩĩsya vanene silikalĩ ya ũũmwe kana broad-based, aiweta ayumbe aingĩ ala ma ngalĩko ya Raila Odinga ta meekie kũthooa na kũtia Akenya mate na wa kũmatetea, na nĩkyo e na anyanyae mosete ĩtambya ya kũtetea Akenya. Rigathi ĩngĩ nĩwatangaasa kwĩvetanga kyamanĩ kya kĩũteti kya UDA, aikĩweta ta kĩemete kwĩanĩĩsya mawatho makyo kwa Akenya, na vandũ vake kĩkeka kwananga ũkwati wa nthĩ ya Kenya na kũthi ũvathũkanu na katiba, na vala ĩngĩ kwĩkwatĩw'a kwambĩĩsya kyama kĩngĩ kya kĩũteti mwainĩ ũũ. Joseph Kĩtheka ena maũvoo. Ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwavũthĩĩsye mũno ngwatanĩo ya Raila Odinga na William Ruto, ĩla mamĩtaa broad-based government, aiweta ta vate na ũtethyo na ũmwe kũla kwĩ Mũkenya wa kawaida. Aiweta oyu mathĩna ala maendee kũmbĩla nthĩ ĩĩ tamo maũngamĩte na mwene nthĩ, na Raila ndatonya kwasya kana no atetee mwene nthĩ kwa oyu, nũndũ nĩwalikile selekalĩnĩ na auma ngalĩko ya ũlei. Sasa utakosa kuwa na uchungu namna gani na vile Wakenya wanaumia? Mimi sina uchungu kama Rigathi Gachagua, lakini mimi nabeba uchungu ya watu ya Kenya. Na kwa sababu Wakenya wamekosa mtu ya kuwatetea, wabunge wetu karibu wote wamenunuliwa. Huyu upinzani, Raila Odinga na wenzake wamenunuliwa, wako kwa serikali inaitwa blood-based. Ndio nasikia wanaita broad-based. Lakini ni serikali iliundwa na damu ya Gen Z. Isipokuwa ni damu ya Gen Z ilimwagika, huyu Raila Odinga na watu yake wangekuja kwa serikali. Sasa hakuna mtu ya kutetea Wakenya. Wabunge wamenyamaza. Imebidi mimi na wengine ndio sasa tunatetea Wakenya. Na tuko na uchungu na sio yetu binafsi. Sisi nabeba uchungu ya watu ya Kenya. Kwa sababu lazima mtu azungumzie watu ya Kenya. Tukikosa kuwatetea, kusema usiue watoto wetu, usiharibu uchumi, nani ataongea? Gachagua nĩwoneka aimũsũngĩa President ũla wĩthĩĩtwe aiweta kana ngalĩko ya ũlei ĩte na agenda, aiweta kana mo mena agenda mbingĩ, ĩndĩ agenda ya mbee nĩ kũmũvetanga kĩvĩlanĩ, nũndũ maũndũ ala mendaa ĩka ta kũseũvya mũvĩa wa kĩsomo, kwaĩlya ũiiti, kũseũvya ũkwati, na kũolanga koti mayĩkĩka e kĩvĩlanĩ. Kwoou no ambie kwĩnũka. Tuko na ajenda kubwa sana ya kurekebisha uchumi wa Kenya. Lakini ndio hii uchumi turekebishe, lazima Ruto aondoke kwanza, kwa sababu ndio ameharibu. Unasikia? Tuko na ajenda kubwa sana ya kulainisha mambo ya matibabu. Lakini ndio tulainishe matibabu, lazima Ruto aondoke kwa sababu ndio ameharibu. Tuko na ajenda ya kuregesha heshima ya payslip. Wale watu wafanyikazi, public sector na private sector, wamefilisika kwa sababu huyu rais ameingilia payslip, amechukua pesa yote. Ndio turegeshe heshima ya payslip, lazima huyu Ruto aondoke. Hii ajenda ya Ruto kuondoka si ya viongozi, ni ya Wakenya. Wakenya ndio wanatuambia, sisi vile tunafanya ni kufuatilia vile Wakenya wanataka. Hiyo mabadiliko yote inatakana ifanyike Kenya, ndio Kenya yetu irudi pahali ilikuwa. Turekebishe nchi yetu, turudege maneno ya masomo. As we speak, watoto ya university wako nyumbani. Mwenye kulete policies ambaye imefanya watoto wasome ni William Ruto, akiwemo tutarekebisha namna gani? Kwa hivyo agenda ni mbili, Agenda ya kurekebisha Kenya. Lakini ndio turekebishe Kenya, lazima Ruto kwanza aondoke. Nĩwathingĩlĩla kana President William Ruto nĩ mũkengani mũnene na ndethaa ena mũvango wa ũtethya Akenya, ekaa ũkengana na vai kĩndũ athana wĩsaa kwĩka. Vala ĩngĩ wasyoka ĩngĩ evĩtanga kyamanĩ kya UDA kwĩsĩla kũandĩkĩa valũa mũandĩki mũnene wa kyama kĩu, aiweta ta kĩendete ũtee na mawathano ala manengie mwene nthĩ ayĩkwatĩwe kwambĩĩa kyama kyake kyeũ ĩvindanĩ yonthe kwambĩĩa oyu. Ndeto ii eneenaa masaanĩ ma kĩoko kavindanĩ kala ũkũneenaa na isese sya maũvoo sya kuma mbaĩnĩ ya Kisii kũkonania na maũndũ ma kĩũteti ala maendee vaa Kenya. Sisi hapa Mlimani tumechoka na udanganyifu yake. Na sasa pale mimi niambie watu ya mlima wachanuke. Huyu akija sasa, wamkaribishe. Lakini ndio wamsikize kwa sababu ni uongo, awalipe. Na nikaambia watu kila mtu ni shilingi 1000 kumsikiza. Na ndio ilifanyika. Kwa sababu sasa umekuja pale, umezungumzia watu, umedanganyana hii barabara, umedanganyana hii, hii, alafu umeenda. Watu wametoka mashamba yao, wamewacha kazi yao, wamekuja kukusikiza. Ni udanganyifu tupu. So ndio mimi nikaambia watu, kwa sababu ni kiongozi wa taifa, kujeni tu mumsikize, lakini kama pale kwa shamba ulikuwa unalipwa shilingi 600, wewe ukuje ulipwe shilingi 1000, umsikize 1 hour, alafu urudi uende kwa shamba yako. So mimi naambia Wagusii, huyu rais akija, tafadhali, msiende pale kupiga makofi. Mpatiwe pesa, msikize uongo, alafu akiondoka mrudi kwa mashamba yenu. Joseph Kithenge, ripota Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV. Ĩtina wa maũvoo kumbũka kana andũ atano katĩ wa mũonza ala manolotilwe na masyĩtwa moo kũnenganwe mbungenĩ kũvĩtũkĩthw'a kũtw'ĩka makomishena ma IEBC kũwetwa ta anyanyae ma vakuvĩ ma Mũsumbĩ William Ruto na mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga, yu mũtongoi wa kyama kya National Liberal Party Augustus Muli easya vai mũtongoi waĩlĩte kũnyungunyĩsya nũndũ we nĩwavetangiwe nzamanĩ ĩsu o tondũ mendaa. Muli easya yu kĩvalũa nĩ kwa Akenya ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2027 kũĩkĩĩthya kana nĩmeyumĩlya na kũsakũa atongoi ala mekwenda kwĩanana na katiba. Mũandĩki witũ Benjamin Mwaka nũkũelesya. Augustus Kyalo Muli nĩwaumanĩa kĩla wakĩte ũseleke wa ateti ma ngalĩko ya silikalĩ, na ĩla ũlei aiweta kũvikĩa vala ĩseso ya kũsũvĩa nzama ĩngĩ ya IEBC ĩvikĩte vaĩsa kũsyokwa ĩtina. Aiweta wĩa wa nzama ĩsu no ũmwe wa kũtangaasa ũtwi wa Kenya ũsakũaninĩ ũkĩte. As a party, we want to condemn the lies, the hypocrisy shown by leaders both in the opposition and the government. As the IEBC selection panel concluded its process of choosing commissioners, it is very clear that this process has been highly compromised right from the formation of the IEBC selection panel. But what matters is that now we have an IEBC commission. Names have been presented to the president, which names are going to be forwarded to the parliament. And I want to say that Kenyans are watching very, very keenly. Vayonany'a mũĩkĩĩo na amũika ma Gen Z kũvya ĩtheka atongoi ala methĩĩtwe ũtetinĩ wa nthĩ ya Kenya kwa ĩvinda yĩasa aiweta yu nĩ ĩvinda ya amũika aa kũtongosya. All these politicians will get a big shock because the young generation, the biggest voters in this country, are tired and they are ready to change the entire leadership, the entire group of politicians, those who've been in power for the last 20, 30, 40 years. In 2027, you're definitely going to see a change. The new people, the young generation, those people who've never voted before because they never trusted the system, now they are ready to say enough is enough. In 2027, you will see a complete change. When are the young people of this country, when are the 30-year-olds, 40-year-olds, early 50s, when are they going to ever have a chance in this country if it's only left to a select few? This is what will happen in 2027. We have decided, as a younger generation, as the new faces of this country, we are going to bring the required change into this country. Vala yumanĩa ũndũ ateti ma Kenya methĩĩtwe maitũmĩa ĩvuso ya kũtongosya kwĩthusya no mwene Kyalo Muli wonany'a mũĩkĩĩo na amũika aa kũvĩndũa ũtongoi wa Kenya mosa ũteleva. In the developed countries, politics is not a career. You enter into politics to serve. But in a country like Kenya and Africa in general, people go into politics as a career to get wealth for themselves and their families and their friends and forget about service. It is time that we change that now. National Liberal Party aims at changing this system of career politicians, where you want to serve as a politician for 40, 50 years. What about the rest? What about the better, younger generation that has got all the new education, all the new technology that they need to serve this country? We need the new brains. We need the younger minds. It's time for the older generation to step aside and let the younger people now take charge of this country. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Na ĩndĩ tũitaanĩsya maũvoo asu ma Mũlei Mũlinge, tũthi ma Benjamin Mwaka, na vala mũnene wa ũkunĩkĩli maũndũnĩ ma ũsesei, NIS, Noordin Haji, watũla mũtĩ nzama ya mbunge ya mũuo wa nthĩ kwa kũendeea kũlea kũkitĩa kwongelwa kwa mbanjeti ya mĩvĩa ya ũsesei na kũtuma ũsesei wa ene nthĩ ũendeea kũtweka mĩvakanĩ na nthĩ syonthe mũtũi. Noordin eweta vethĩĩtwe na mũtuo wa mbanjeti ya NIS na ya ita KDF kũolwa kana kũlea kũvathĩwa ũndũ vaĩlĩte na kũtuma mwĩana wa mũuo wa nthĩ ĩvindanĩ yĩĩ ithokoo syĩkũmĩlĩte nthĩ kauta mũtũi ũendeea kũtambaĩka na kũtiĩlwa ĩtina. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Mũnene wa ũkunĩkĩli na syĩmbithĩ syĩ mwanya sya ũsesei, NIS, Noordin Haji, nĩwakũna mũsomo nzama ya mbunge ya mũuo wa nthĩ na maũndũ ma nthĩ sya nza kwa kũvũthĩĩsya ũkũlyo wa kwongelwa kwa mbanjeti ya NIS vamwe na ita, eiweta ũthũkũmi na moalyũku ala mendekana ngavanĩ ii ilĩ sya ũsesei nĩ mwingĩ, na no nginya mbunge yae mbanjeti ĩteũselesya, kũola kana kũmĩtilanga kĩla ĩvinda. There is no amount of money that is enough at the moment to ensure that as Kenya we are able to safeguard ourselves from the rear, from the front, from the top. We are facing threats from each and every neighbor that we have, except maybe from Tanzania. Every other one, they are threats. If you look at Uganda, you have the Karamajogs, you have the different tribes coming into Kenya to undertake cattle rustling. They have encroached in some of our lands and our territory. In South Sudan, the insecurity that is there, the proliferation of small arms, every other day we have to face that. In Ethiopia, as you know, there is the Oromo Liberation Army. They are occupying part of our territory, and we are forced to deal with them. But if you look at the kind of equipment that we have as a security sector, it is really wanting. And I think as a country, we need to decide whether we are serious and whether we want to ensure that we are giving the security that Kenyans deserve. Noordin eweta ũsesei wa nthĩ nĩw'o oyu wĩ mũisyonĩ nĩkwĩthĩwa mĩvaka ya nthĩ ĩĩ nĩ myonzu kwa nthĩ syonthe syĩ ĩlembeta ya Africa ũmĩlonĩ wa sua, eweta no Tanzania yĩ kavaa kĩ mũuo wa mĩvakanĩ. The current threat environment we are facing, honorable members, is very dire. A lot of people in Kenya do not seem to understand that apart from Al-Shabaab, we have more than five other countries that have been destabilized, and those threats are not going to go anywhere else other than in Kenya. And the current security posture that we are facing is very dire. It is wanting, and to be frank, there is much more that we need to do. So, there is no amount of money at the moment that we can say is enough. And I'm telling you, for example, the military, for the last 10 years, they have not been getting the requisite equipment. They don't have equipment. And I don't know how else we are going to emphasize this. We really need, and this sector really needs to be looked at very carefully. Otherwise, we are not going to be able to enjoy the freedoms and rights that we have. Thank you. Like you rightly mentioned that you are a bit emotional because you've been confronted by the situation as is along our borders. But I will suggest that we calm down and then restrict this discussion today to the National Intelligence Service. Honorable Chair, I will try to restrict, but we are hand and glove. We are hand and glove. And I am appealing to you as a committee, please help us. Vau mbeenĩ, PS mũvĩanĩ wa mũuo wa nthĩ, Doctor Patrick Mariru, na mũnini wa mũnene wa ita, Lieutenant General John Omenda, nĩmaĩthĩie mbunge mũno ĩmanenge mbesa sya kwĩana, no kana kwosa makũlũtũ maingĩ mbee wa mwei wa mũonza kũvika. Maiweta vakuvĩ myaka ĩtano mĩvĩtu, vaingwa wosani wĩ kĩtumi waatwaĩw'a. And you may reach a scenario whereby now the older ones need to move out and there is nobody to replace, and it can chaos. So recruitment is very critical. We cannot afford to do, despite the fact that it also gives a room to expand or add the numbers, because we continuously expand, but also to replace the retired, or those who have gone out due to other circumstances. You know, we would want you to recruit, because this is direct jobs to our people, and of course also for the security of the nation. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin na Mwaka. Tũisonga na mbee nĩ kana amũika kuma Yatta ala meũmbanĩe sukulunĩ wa sekondalĩ wa Makivenzi Matuu nĩ kana kusũsya mbesa sya walan'yo wa Nyota Fund, mũvango ũla wĩ ungu wa ovisi wa mũmbunge wa Yatta Robert Ngui Basil, nĩmaelesya ũthatu woo na kũema kwĩanĩwa nĩ ũndũ meethĩa maũndũ vathũkanu na kĩla meĩtavĩtw'e. Mũandĩki witũ Ben Mũsaũ nũkũelesya. Amũika aya na ala meĩ na ũthatu ĩtina wa mokũlyo moo kũema ũsũngĩĩka nthĩnĩ wa ũmbano wa kusũsya mbesa sya walan'yo wa Nyota Fund, ũla wĩ ungu wa silikalĩ nene, na ũla watwaĩiwe sukulunĩ wa Makivenzi Secondary Matuu, mũvango ũla wĩũkĩte ungu wa ovisi wa mũmbunge wa vaa Robert Ngui Basil, nĩmaelesya ũthatu woo wa kũema kwĩanĩwa ĩtina wa kwĩthĩa maũndũ me ũvathũkanu na kĩla meũweta ta meĩtĩtwe. Example, MP wa huku hatusikizi, hana time yetu. Hana time yetu. Hana time yetu. Tumeomba mpaka video call. Simu yekwe loudspeaker, hawajampigia, wanatuzungusha hao hao. Wanatuzungusha. Mwenye alikuwa ametumwa, tunamuuliza maswali ni politicians. Anatuambia si politicians. Of which hakuna kitu itatoka kwa serikali ichezwe huku nje kama wajuani. Imekuwa aje? Alimobilize aje? Anatuambia juani hata na MP wakipatana, hata anampita. Unaona, na akikuja alituambia MP anajua. MP mwenyewe ana hata time yetu. Tumeuliza maswali pale mheshimiwa, hakuna moja ametujibu. Wako CDF wanajificha. Sijui ni PCA wake amekuja pale. Tumbo zao zimeshiba. Zimeshiba tumbo. Sisi tuko njaa, tunawaambia nyinyi msitukalishe hapa. Kwa nini mnakataa kutupigia simu mheshimiwa? Ni sisi tulimchagua, si nyinyi. Tumeacha job, wengine tuko na job. Angefaa kutuambia, na kama ni *254, hiyo ni kitu ya kupiga simu na si tujue. Si kitu ya kushinda akiambia, akitukujia, tumechoma fare. Tunakuja tunakaa kwa nini, wanaanza kutupia stories za politics na tuko interested. Saa hii, nakwambia hapo ni watu wa kuhesabu wako na zaidi ya 100. Hata 100, wengine hawana. Amũika aya mewete ta meathĩtwe kũnengwa mbesa o vamwe na kusũsya mbesa ithi, ĩndĩ mavika meethĩa mendekaa kusũsya mbesa ithi kwa nzĩa ya simũ, ũndũ ũla mekwasya ta methĩwa matethisye me maũndũnĩ moo, maiweta ta maanangĩwa tikiti o vamwe na masaa moo. Amũika aya nĩmatũla mũtĩ mũyumbe wa Yatta Robert Ngui Basil kwa kĩla meweta ta ũemi o methukĩĩsya kĩĩo kyoo kwa kũema ũtũmana maneenw'e na kũema kwosa simũ syoo. Na angĩ makĩtie ũkw'a ngoo menũka na menũkie na maaũ. Imagine all the way kuma Matuu, angĩ maendete Kĩvandĩnĩ, angĩ twendete Kĩsiki na maaũ, na tũkie na maaũ, angĩ maendete nginya Ĩkombe. Twoka vaa twethĩa nĩ wĩa wa vathei vyũ. MP nĩ watũvalũkya vyũ, watũvalũkya vyũ. Ona ala wĩtũmĩte, matũvalũkya vyũ. Twatata kũkũnĩa simũ, twakũnĩa simũ, twakũnĩa simũ, twa text, ndwosa, twakũnĩa simũ maita neana, ona angĩ twĩkũnaa na simũ ingĩ mbingĩ, ũkaignore, wĩ busy. Ona ala me ĩvu bado meũkũnĩa simũ metw'ĩka ma PA maku. Onthe metw'ĩka nĩ syau, metw'ĩka nĩ syau, mayenda ũtũnenga namba yaku. Nĩkĩ na nue twasakũie? Why are you doing this? Ĩtina wa ũmbano ũyũ kũtambaĩka, amũika aya nĩmathi ĩmwe kwa ĩmwe nginya ovisinĩ wa MCA wa Matuu, Judas Mbilindawa, na vala mendaa maneenie na ũla weetya wũmĩĩsyo na ũekeo nĩ kwondũ wa ũndũ maũndũ mekalaa. We are very sorry. Oneva mi mistake ti yitũ. As leaders, we are not supposed to be seen doing these mistakes. Exactly. Sio w'o? Kwoou nĩenda kwasya, we are very sorry. Yeah. Nũndũ va mistake yeekwa no kiongozi, na nĩ kiongozi. Kĩndũ kyu wakĩye kiongozi sio kĩndi. Sio w'o? Kwoou nĩendaa nĩ mwĩ so, we are very sorry. Na tũimwĩa nĩtwasoma. Especially myself. Nĩneekata? Nĩnasoma. Lakini ũw'o ũla wa ũw'o nĩ kana you cannot lead people na ndũmethukĩĩsya. Amen. You cannot. You cannot. How? Ona ĩyo, ala makwa mũvea, ĩsomo ya ĩyo, ĩna ya mũĩthi mũseo. Nĩw'o? Na teewa indo ila iũĩthw'a nĩ mino nĩsyĩthukĩĩsyaa mũĩthi wa kyaũ? Nake mũĩthi wa wasya wa kĩla wĩkĩte ata? Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Matuu Yatta kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu kuma Yatta twamba kũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, tũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna wa ivavai wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ nzeo ũndũ yĩ ndii nzeo, yĩ fiber, yĩ ndii nzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbwa yĩ nzeo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nĩũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ na ũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Maovisa ma isalũ kuma Kangundo na Matũngũlũ nĩmatwaĩĩsye ũkunĩkĩli mũvyũ kũthiana umo wa kĩkw'ũ kya mũndũũme wa ũkũũ wa myaka mbee wa 50, vala mwĩĩ wake wĩthĩiwe ũtee wa lelũ kĩsionĩ kya Ngonda wĩ na maũũmĩsye manene ma kũtemwa lelũnĩ wa kuma Tala kũthi Kangundo. Mwĩĩ ũsu wonekie kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, vala ũtonyangĩtwe na kĩndũ ta kavyũ mavinda kauta na watwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Kĩko kĩĩ kyatia ene nthĩ aingĩ mena makũlyo maingĩ. Maũvoo ala maĩkĩĩthw'a nĩ mũnini wa kĩvu wa kĩvalo kya Kyaume, Ancent Mũsembi, aiweta kana nĩ maũvoo ala makwatie masaanĩ ma kĩoko na osa matambya na kwĩta maovisa ma volisi kũvika kĩsionĩ kĩĩ. Tũyĩamũkĩa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, nĩnakwata report kuma kũla kwĩ mũtumĩa wa kĩsio kana mayĩamũkĩa kĩoko kya ũmũnthĩ nĩmeethĩa mũndũ avalũkĩte ũtee wa lelũ vaa Ngonda. na nĩnatonya ũvika nasemba ovo, neethĩwa avalũkĩte vau, nĩnakũnĩa OCS, na atũma asikalĩ make mooka, na matw'ĩka no metie maovisa ma DCI wĩthĩe uchunguzi no weekwa nesa, nĩ kenda tũtonye kũmanya nĩ kyaũ kĩthĩiwe. Kwĩthĩwa e ũtee wa lelũ, aingĩ ma ene nthĩ meĩsĩka ta wĩthĩwa akwatĩ mbanga kana kũkongwa nĩ ngalĩ masaanĩ ma ũtukũ na kũlekw'a ũtee wa lelũ ũyũ, kĩndũ kĩla kyamasaanĩsya ĩtina wa kwĩthĩwa e na maũmĩsye ma kũtemwa na tũvyũ. Initially twoonaa mũtumĩa ũsu tokĩtĩte kũkongwa aketha na road accident, lakini ĩla department ya polisi, DCIO, mooka mamunya ngũa, nĩtweethĩa e na maũmĩsye, atemetwe kwĩw'a kĩthũi na akatemwa ĩngĩ kũũ. MCA wa wodi ya Tala Jackson Ndaka na kĩmathuthya ene nthĩ mesũvĩe na maũndũ onthe ala matonya kũete ũmaitha katĩkatĩ woo, na mũno mũno makoani ma itheka ala methĩawa na mathĩna maingĩ, kana o makaũ ma mĩsyĩnĩ ala matonya ũtuma andũ mowana ĩyumanĩa kĩko kĩĩ, na kũweta vai waĩlu andũ mavikĩe kana kwosa matambya ta aya, ateo matũmĩe nzĩa mbaĩlu ya kũveta mĩvaka kana ngusanĩsyo katĩ woo. Kĩla ngũkũlya kwa ndaĩa nĩ kĩndũ kĩmwe. Nũndũ wasisya ũndũ mũtumĩa ũsu eĩ mũkũne nde kĩndũ kĩngĩ wĩtha ikũlw'a, no issues sya mĩũnda, kana issues sya family affairs. Nyie ngũkũlya kwa ndaĩa, tũnenge thayũ wa Mwĩai ndaĩa, na tũeke kwosa mathayũ nũndũ wa syĩndũ sya kũũ nthĩ. Ĩtha wĩsĩ kĩĩ ũkwĩka ndatĩka ya mwiso, ũkakĩĩvĩa. Na nditũngĩa asikalĩ maitũ mũvea mũnene, nũndũ ĩla namatavya nĩmokaa mĩtũkĩ na nĩmasisya. Naku mũndũ ũtwaĩte o ngalĩ, wĩ na bodaboda, weethĩa kĩndũ nzĩanĩ ũteelewa nĩkyo, ngũkũlya kwa ndaĩa, ũkakũnĩa either chief, assistant chief, kana ovisi sitũ sya ma MCA ũkamatavya, kana ovisi wa MP ũkamatavya, nĩ kenda tũkanengane response ya mĩtũkĩ. Nũndũ keka ila saa wĩkiwe vu keka nĩtũmwĩthĩie, twĩthwa tũmũsembisye sivitalĩ na twĩthwa tũtangĩĩie thayũ ũsu. O ĩngĩ nĩwaweta kana maũndũ ta aya ma ngusanĩsyo ikonetye mĩsyĩnĩ methĩĩtwe maikwata mũno atumĩa kana asyai ala akũũ, na no nginya amũika methĩwe na ndaĩa ĩla makosana na asyai moo vate kwosa mĩtuo ya ũmavũa kana kũmaũmĩsya. O ĩngĩ Ndaka nĩwenda maovisa ma ĩsalũ make ũkunĩkĩli mwĩthĩanu na wa mĩtũkĩ kũkonya kĩko kĩĩ, nĩ kana ala matwaisye kĩko kĩĩ moswe matambya ma kĩ-mĩao. Kĩla mũndũ wĩsĩe mũsyĩ na wĩsĩe mũsyai, nũndũ ũsu wasya nĩ mũtumĩa mũkũũ. Mbee atumĩa akũũ manengwa ndaĩa, na ti lasima ũmũfosithye kenda ũnenge kĩtheka. Na waatĩĩa isu wĩthĩa nĩ issues sya itheka, na mũtumĩa ũsu ndetha owaiwe ate ũkũlw'a kĩndũ. Etha owaiwe ndakũlw'a maũndũ ma kĩtheka na syĩndũ ila ingĩ sya kĩ-mũsyĩ. Kwoou atumĩa manengwe ndaĩa na family inengwe ndaĩa, atumĩa ala matũtongoesye familinĩ, kĩla mũndũ anengwe ndaĩa ĩla yake. Na ketha no kĩndũ wenda kwa mũsyai, nyenyekea, noimanya ũndũ ũũkwata kĩndũ kyu kuma kwake, ti kũmũaa nĩ kenda ũinherit. Kwoou ngũlya DCIO ya Matũngũlũ, make a speed investigation na mai make arrest, nĩ kenda wĩse ĩthĩa mũndũ w'onthe wĩ na mĩtuo ta ĩsu nĩwosa ũkany'o. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Tala nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ũtalo mũnene wa ene nthĩ ala matwaĩĩasya ũtandĩthya woo sokonĩ wa Malikiti kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmenda silikalĩ nene kwĩsĩla mũvea wa kũthũima mathooa ma mauta ĩtheesye mathooa asu nĩ kana syĩndũ mbingĩ ila matandĩthasya itheeye thooa. Kwĩanana na atandĩthya aa, nĩ kana wambatu mũnene wa mathooa umanĩtwe na wambatu wa mauta, ũndũ ũla nĩ ũkũno mũnene wa maũndũ moo ma ũtandĩthya. Daniel Mwongela na livoti ĩĩ. Maineena kwĩsĩla kwĩ mwene kĩvĩla woo, Francisca Mune, ala easikĩtĩse, nĩmaelesya kana thĩna mũnene ũla ũendee kwĩkũmbĩla ũtandĩthya woo nĩ wambatu mũnene wa syĩndũ, na ũla meũkonany'a ta wĩtha umanĩtwe na mathooa ala meũtewa mĩũndanĩ, o ũndũ ũmwe na mathooa ma ũkui. Kũvanda. Twambĩĩe na manyanya, nĩmavandie kĩleti kĩmwe nĩ 6,000 kya manyanya. Kaloti nĩ 6,000. Isu syonthe sia ivandĩte siandamanĩte. Maluu nĩ 6,500. Mindo kavenji ĩmwe tũũa na 60, kavenji ĩmwe, na vaa tũita 70. Wakomana na mũndũ ũu mũteo, osoite no sawa, tũende kĩtũngũũnĩ. Kĩtũngũũ nakyo kĩvandie weethĩa ona kĩyũteka. Kwanza ũsengy'o ũla wĩvo yu, kĩtũngũũ tũnatesaa vu ĩtina 60, 50, yu tĩtawa nĩ 20 kilo. Na neti tũũa 6,800. Nĩtwĩthĩĩtwe na challenge kingĩ mũno, nũndũ syĩndũ mbingĩ tĩlatasya Ilovi, ingĩ tĩkalatya Makueni, ingĩ tĩkalatya mũtaũnĩ wa Athi, na ngalĩ syĩthĩĩtwe syĩ na mathĩna nũndũ wa kũtwĩa mauta me ĩũlũ. Mũio wa ũaku kwa mũĩmi ũivikya vaa ũyĩsaĩthya wĩ na thooa wĩ ĩũlũ mũno. Nĩ kĩtumi nĩkyu vala menda silikalĩ nene kwĩsĩla kwa mĩvĩa yayo yĩkĩĩthye kana mathooa ma syĩndũ sya mĩũndanĩ nĩmatheew'a, o ũndũ ũmwe na mauta, nũndũ yu ũkũno ũla maendee na ũkũsĩĩwa nĩ mũnene, na maendee na ũkũsĩĩa asala, kũu ene nthĩ ma ũkwati mũnini maendee ũkũnĩka, kĩvathũkany'o na watho ũla wanenganĩtwe mbee nĩ mũsumbĩ ĩvindanĩ ya siasa. Ya kaingĩ, tĩiũkwata faida, nũndũ metwĩa mauta me ĩũlũ ala makũnaa nĩ kana mang'ithye mĩmea yoo, mang'ithye makovisi moo, mang'ithye oo syoo, no ĩsaĩthĩa me ĩũlũ mũno. Kwoou tĩvoya o namo twatheew'a mauta, matheew'e fertilizer, matheew'e ndawa sya ũkũna, wĩsaĩthĩa koti nĩwatheew'a kwa syĩndũ ila sya mwene biashara, wĩsaĩthĩa ĩtwaseũvĩw'a nĩ mathooa. Na changamoto ĩla twĩ nayo vaa soko, aswa kuhusu nũndũ wa mbemba ino tũtesaa, kya mbee, thooa wa mauta ma ngalĩ me ĩũlũ mũno. Kwoou twĩete syĩndũ sitũ twĩ transport kuma kũya tumasya mĩũndanĩ kũete vaa, wĩthĩaa tũiũkwata vaita ũsu mwingĩ nũndũ wa ngalama ya ĩla twĩkĩaa ii syĩndũnĩ twiso twĩkane twaivikya vaa sokonĩ. Silikalĩ kĩla tũmĩkũlya nĩ masisye ũndũ matonya, matonye kũtheesya syĩndũ. Matheesye wĩthĩe at least andũ ano ma nthĩ nĩtwethwa twĩ comfortable na twita syĩndũ sitũ, wĩthĩe no tũtialĩlwe kĩndũ twokota vaa sokonĩ. Maikatate kwĩthwa maivandya kĩla kĩndũ. Yu, in fact, ĩla mavandya syĩndũ, nithyĩ tũũmĩaa andũ ala ma nthĩ vyũ. Nũndũ andũ ala angĩ me class kyoo kĩ vaa ĩũlũ wĩthĩaa vai mũndũ ũkũũmĩa. Lakini mavandya, ũla ũũmĩaa nĩ andũ aa ma vaa nthĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa katĩkatĩ wa soko wa Malikiti, kauntinĩ ya Masakũ. Ve na vata wa aandĩki ma livoti sya mbunge kana Hansard kũkwata maũvundĩsyo ĩũlũ wa kũtũmĩa ũĩ wa kwĩseũvĩsya kana artificial intelligence kavindanĩ kaa ũtũĩka ũũ ũendeeye na kwĩana na mĩtũkĩ. Aineena ũmbanonĩ wa mũonza wa kyama kya aandĩki aa ma maũvoo na livoti sya mbunge, Hansard Association of Kenya, mũnini wa mũandĩki wa mbunge Sarah Kioko nĩwaweta kana ĩtambya yĩĩ nĩyĩũtetheesya vanene nthĩnĩ wa kũia record sya maũndũ ma mbunge. Angelina Mose ena ĩlivoti. Kwĩanana na Sarah Kioko, na ũla nĩ mũnini wa clerk mbungenĩ nene, nĩwaweta kana ũtũmĩi wa technology nũvikie kwaĩlya ũthũkũmi woo wa kũia record sya mbunge. What the Hansard staffers do, the fidelity to what happens within the chambers of parliament is preserved in the Hansard. The work of committees of parliament is preserved in the Hansard. And so the Hansard has come to just discuss together in this era, even of very advanced technology, the artificial intelligence, how do we then merge technology with the human interface? You know, technology doesn't work on autopilot. Technology is used by human beings as a tool to make their work better. Ũtũmĩi wa AI nũwetwa kwĩthwa ta ũvanĩĩte kũkĩlya ũthũkũmi kĩvathũkany'o kwa kũtũmĩa ũtũĩka ũla athũkũmi me naw'o nĩ kana kwaĩlya ũthũkũmi woo. Ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ spika wa mbunge ya kaunti ya Garissa, Abdi Gure. Technology is as good as the user. You know, therefore, these are the people who will, as you said, pilot these tools, and therefore they also need to be trained. And I think this is an opportunity for us to appreciate and make some take home to ensure that these departments are strengthened. Nĩmakũweta kana ĩkomano yĩĩ yĩvanĩte kũete vamwe athũkũmi ma mbunge nene ya Senate na ila sya kaunti nĩ kana mavikĩe kũneenanĩsya nzĩa ila matonya kwaĩlya ũthũkũmi wa mbunge ii syonthe. Kĩeleelo kĩnene ne kũĩkĩĩthya kana ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ nĩwavikĩĩa kwaĩla. The purpose of the association is to share best experiences and best practices on how to produce a Hansard. So HAK, that's the Hansard Association of Kenya, did invite us to attend this conference as a way of solidarity to them and also give them support in the way they run their association. The purpose of this conference is it brings us together from the national level to county assembly. You know, with the advent of devolution, there was no anywhere else the county assemblies Hansard staff would have learned apart from the national parliament. So we have been organizing programs, we have been coaching them and showing them how to do. And we are very proud now that with this kind of conference, all county assemblies and national parliament you can get answered on daily basis. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee nĩ kana kĩmanza kya silingi milioni 73.7 kya basarĩ kuma kĩnandũnĩ kya NGCDF kĩkwatĩw'a kũtha kana kũnyaĩĩkĩw'a kwĩ amanyĩw'a ma iwango kĩvathũkany'o kĩlĩonĩ mbunge kya Makueni. Ũu waumbũlwa nĩ mũyumbe wa kĩlio kĩĩ kya Makueni Mũwandu Susan Kĩamba kavindanĩ kala eĩtambũkĩte wodinĩ ya Mavĩndĩnĩ ĩsesonĩ ya kwambĩĩa ũnyaĩĩkya wa ilovia isu kwĩ wodi mũonza kĩlĩonĩ mbunge kĩu. Syana ila siũsponsiwa mwaka ũũ nĩ bursary nĩ syana 18,000. Kana kala ke university kenewa 5,000. Ila syĩ colleges syĩnewa 4,000. Ila sya the same categories na sya single mothers. Nũndũ ala vulnerable nĩtumisye. Ala vulnerable mũno ĩtumisye. Aa tũtiĩte mailyĩ o taitũ. Kĩvathũkany'o no name. Twĩmanenga 4,000 namo. Ala wĩthĩa asyai mai, no maendee na ũtata lakini mai better off. Twĩnenga kĩla kana 3,000. Na ũu nĩw'o bursary tũũnenga. This constituency, in every ward we have an average of 8 to 10 children fully sponsored. Ona etha university, ona etha ĩva, through CDF, akanewa full bursary. Vaa Mavĩndĩnĩ twĩ na syana ingĩ syenyu 34 syumĩte vulnerable homes, ila tũnengaa partial scholarship. Tũyĩvaa w'onthe, lakini tũĩvaa like around a half to three quarters. Tũĩvaa different depending on the need of the person. Mavĩndĩnĩ tũsponsĩte syana fully nĩ syana kenda. Ila syĩvĩawa each and every shilling. Nũseo mũkaelewa, nũndũ mavinda angĩ wĩaa maikũlya mbesa ii siendaa va. Syana ii tũnengete full scholarship nĩ syana ila wĩthĩaa ona vakekwata vai wĩkwa. Nĩmwakwatya? Na ĩmwaĩle ĩw'a mũyo inewa scholarship, nũndũ syalea ũnewa, mana Mavĩndĩnĩ ĩvatiwa mwanya. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu, vaivo twĩkĩĩla ngĩthyo vilingi wa maũvoo kĩwĩoonĩ kya ũmũnthĩ. Ndiũtũngĩa mũvea kwa kwĩthĩwa watambanie naitũ o ũndũ ũmwe na ala matetheesya kũmbany'a maũvoo aa. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Ĩthĩwa na kĩwĩoo kya kwaĩla.